Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Мускавра Федераци Канашӗнче Чӑваш Республикин кунӗсем ӑнӑҫлӑ иртрӗҫ. Чӑваш Ен Правительствин членӗсемпе Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Раҫҫей парламенчӗн ҫӳлти палатин комитечӗсен анлӑ ларӑвӗсене хутшӑнчӗҫ. Пирӗн республика презентацине те тивӗҫлӗ хак пачӗҫ. Пленарлӑ ларура субъект сехечӗ иртрӗ. Виҫӗ кун хушшинче сенаторсен пирӗн республика ӗҫӗ-хӗлӗпе, унӑн хӑвачӗпе тӗплӗн паллашма май пулчӗ. Палӑртнӑ программӑпа килӗшӳллӗн паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Федераци Канашӗн председателӗпе Валентина Матвиенкопа тӗл пулчӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулу Чӑваш Енри экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑва сӳтсе явнинчен пуҫланчӗ. Раҫҫей парламенчӗн Ҫӳлти палати пирӗн республикӑна саккун кӑларас тата ытти тӗрлӗ пуҫару тӗлӗшӗнчен пулӑшасси пирки те калаҫрӗҫ. Валентина Матвиенко Чӑваш Ен кунӗсем Федераци Канашӗнче лайӑх иртнине палӑртрӗ. Республика ҫӗршыв шайӗнче хӑйне пахалама лайӑх хатӗрленнӗ терӗ. Чӑваш Енӗн ҫитӗнӗвӗсем пирки кӑна мар, регион умӗнчи йывӑрлӑхсем ҫинчен те пӗлме тӳр килчӗ. Ку вӑл пире Раҫҫей шайӗнче малашне тивӗҫлӗ йышӑнусем тума питӗ усӑллӑ, палӑртрӗ Валентина Матвиенко. Ҫавӑн пекех вӑл Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнни ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх терӗ. Михаил Игнатьев Федераци Канашӗн ертӳҫине республикӑпа паллаштарма тулли майсем туса панӑшӑн ӑшпиллӗн тав турӗ. Ҫитес 2014-мӗш ҫула культура ҫулталӑкӗ пулмалла тесе йышӑнни ҫав витӗмпе чун пуянлӑхне аталантармалли, кӑмӑл-сипете упрамалли тӗрлӗ мероприяти ирттерсен вырӑнлӑ пулни пирки каларӗ. Валентина Матвиенкопа Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин презентаци куравне официаллӑ майпа уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Пысӑк хӑнасемпе сенаторсене чӑваш фольклорӗпе эстрадин Ҫавал ансамблӗ илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе кӗтсе илчӗ. Чӑваш Республики икӗ блокран, презентаци стенчӗсемпе художество экспозицийӗсенчен тӑракан курав кӑтартрӗ. Экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа сакӑр енпе сӑнланӑ. Чӑваш парламенчӗн ӗҫӗ-хӗлӗ, республикӑн инвестици хӑвачӗ, промышленноҫри, ял хуҫалӑхӗнчи, сывлӑх сыхлавӗнчи, социаллӑ политикӑри, вӗрентӳри, физкультурӑпа спортри ҫитӗнӳсем. Пултарулӑхпа ӳнер тӗнчин экспозицийӗсенче вара тӗп вырӑнта Праски Витти хайлавӗсем, чӑваш халӑхӗн эрешлӗ тумӗсем, кӗмӗлпе илемлетнӗ капӑрлӑхсем пулчӗҫ. Паянхи куна питӗ лайӑх пулӑм. Эпир Совет Федерацинче хамӑр ҫитӗнӳсене кӑтартатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн мӗнле ҫитменлӗхсем пур, ун пирки эпир уҫҫӑнах калатпӑр. Мӗншӗн тесен ун пирки каламашкӑн эпир вӑтанмастпӑр. Чӑнахах та эпир Чӑваш Республики халӑх пуянлӑхне ҫак выставкӑра, вӑл пысӑк мар пулсан та, кӑтартрӑмӑр. Совет Федераци членӗсем, ытти хӑнасем, кам ҫакӑнта килнӗ, питӗ вӑйлӑн пӑхса, ыйтусем парса хӑйсен туйӑм кӑмӑлсене ҫӗклерӗҫ. Эпӗ Совет Федераци членӗсене хӑш-пӗрисене пӗлеп, вӗсем пырса каларӗҫ, ытти регионсем та пулса тесе, но чӑнахах та Атӑл тӑрӑхӗнчи Чӑваш наци республики паянхи куна ҫакӑнта килсе хӑйсен пуянлӑхне кӑтартни питӗ вӑйлӑ япала, питӗ вӑйлӑ пулӑм терӗҫ. Ҫавӑнпа та ку панӑ хак маншӑн та лайӑх, чӑваш халӑхӗшӗн тата питӗ лайӑхрах. Октябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче Раҫҫейре совет тапхӑрӗнче политика репрессийӗсене пула асап тӳснисене асӑнаҫҫӗ. Чӑвашра кӑна ун чухне 100 000 ытла ҫын шар курнӑ. Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнчи кивӗ ҫӑва ҫинчи политика репрессине пула шар курнисене асӑнса лартнӑ палӑк умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Пӗтӗмӗшле кун пек асӑну вырӑнӗсем Чӑваш Енре нумай мар. Вӗсем Улатӑрта, Етӗрнере пур. Официаллӑ документсем тӑрӑх 30-мӗш ҫулсенче 50 пине яхӑн ҫынна персе пӑрахнӑ. Анчах историксен шучӗпе вӗсен йышӗ 100 пинрен те иртет. Манӑн икӗ дедушки та анне енчен те, атте енчен те репрессированныйсем пулса. Эп хам как историк пулнӑ майпе, бывший офицер запаса пулнӑ ҫак тӑвансене шыракаласа мӗн туса родословнӑйпа заниматься тукалатӑп та, вара ҫак дедушкисем интерес туса мӗн туса ҫавсемпе заниматься тӑватӑп. Мана вара ҫав дедушкисем айӑпсӑр персе пӑрахнӑ, мӗншӗн персе пӑрахнӑ, ҫавсене интерес туса, ӑҫта вӗсен вилтӑприсене пӗлес тесе, мӗн тӑвас тесе пӑртак шыракалатӑп, ӗҫлетӗп. Сталин самани чи пултаруллӑ, наци пуласлӑхӗшӗн кӗрешекен ҫынсене пурнӑҫ ҫулӗнчен уйӑрттарнӑ. Поэтсем, ҫыравҫӑсем, тӗпчевҫӗсем, ял ӗҫченӗсемпе ахаль ҫынсем вӑрҫӑ хирӗнче мар, тӑван ҫӗрте пуҫа хунӑ. Паянхи кун та ҫынсем тӑванӗсен вилтӑприсене шырасан та тупса пӗтереймеҫҫӗ. Хыпарсӑр ҫухалнисем те чылай. Вӑл вӑхӑтра персе пӑрахнисене ӑҫта пытарнине паллӑ тума та тӑрӑшман, тӑвайккисене илсе кайса ҫӗрпе хупланӑ ҫеҫ. Паян Шупашкарти ҫӑва ҫинче патшалӑх вӗлернӗ ҫынсене аса илчӗҫ. Пуп кӗлӗ вуларӗ, ҫуртасем ҫутрӗҫ, чечексем хурса айӑпсӑр вилнисене асӑнчӗҫ. Алексей Иванов, Андрей Шоглев, Республика. Октябрӗн 31-мӗшӗнче айӑплава пурнӑҫа кӗртекенсем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫӗпе тата йӗплӗ пралук леш енчи пурнӑҫпа паллаштарас тӗллевпе Шупашкарти пӗрремӗш следстви изоляторӗнче пресс-тур ирттерчӗҫ. Раҫҫейри паянхи куна пӗрремӗш следстви изоляторӗ чи кивӗ тӗрме шутланать. Шупашкарти следстви изоляторне 365 ҫул каялла 1648 ҫулта туса лартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Атӑл енчен кунта ҫӗр айӗнчен килекен ҫул та пулнӑ. Кайран ӑна хупланӑ. Ҫав ҫулпа Атӑл тӑрӑх илсе килекен каторжниксене тӗрмене илсе килнӗ. Вӗсене хула ҫыннисем ан курччӑр, халӑх ан шуйхантӑр тесе вӑрттӑн ҫулпа усӑ курнӑ. СИЗО территорине кӗресси те чылай вӑхӑт йышӑнать. Алӑк уҫӑлчӗ те изолятор территорине кӗретӗп теме ҫук. Малтан пропуск хатӗрлемелле, документсене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Решеткеллӗ пӗр алӑкран ярса пусатӑн, умра тепӗр решетке. Айӑпланӑ тата преступлени тунӑ тесе шутланӑ ҫынсемпе адвокатпа следовательсем курнӑҫлакан пӳлӗмсем тӗрмери пек мар. Юнашарах тӑвансемпе курса калаҫмалли пӳлӗмсем те пур. Икӗ енне хулӑн кантӑкпа уйӑрнӑ, вӗсем пӗр-пӗринпе телефонпа калаҫаҫҫӗ. Кунтах изоляторӑн ятарлӑ сотрудникӗ ларать. Наушник тӑхӑннӑскер айӑпланакансем тӗлпулӑва килнисемпе мӗн ҫинчен калаҫнине тӗплӗн итлет. Кунта колонири пек мар, суд кӗтекенсем отрядсенче мар, камерӑсенче пурӑнаҫҫӗ. Сӑнчӑр ҫакнӑ йывӑр та тимӗр алӑк шалтӑртатса хупӑнать. Акӑ Чӗмпӗр хулинчен лекнӗ айӑпланакан Шупашкарти пӗрремӗш изолятора ырлать. Йӗплӗ пралук хуҫинче вӑл пӗрремӗш хут ҫеҫ мар иккен. Кунти ӗҫченсем айӑпланакансене кӳрентермеҫҫӗ. Пурӑнма пур услови те пур. Апат ҫителӗклӗ тутлӑ ҫитереҫҫӗ. Кашни кунах сехет ытла уҫӑ сывлӑша илсе тухаҫҫӗ тет. Эрнере пӗрре мунча кӗртеҫҫӗ. Тумтире айӑпланакансем хӑйсемех ҫӑваҫҫӗ. Ҫакӑнтах мунча ҫумӗнчи прачечнӑйра. Кунта пурнӑҫ ирӗклӗ мар. Айӑпланаканӑн кашни утӑмне тӗрме ӗҫченӗсем ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ. Следстви изоляторӗнче кӗлӗ тумалли ятарлӑ пӳлӗм те пур. Ӑна темиҫе ҫул каялла Варнава митрополит хӑй килсе сӑвапланӑ. Пӳлӗм пысӑках мар, анчах сӑх-сӑхмалӑх вырӑн тата турӑшсем пур. Ирӗкре чух, тен, нумайӑшӗ чиркӳ пирки аса та илмен пуль. Кунта вара халӗ айӑпланакансем тӗне кӗме те пуҫланӑ ӗнтӗ. Преступлени тунӑ ҫыннӑн кашнийӗн психологийӗ тӗрлӗрен. Вӗсемпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫлени ҫеҫ мар, йывӑрлӑха лекнисене чӑн-чӑн пулӑшу пама пӗлмелле. Тӗрмере ларакансем валли библиотека та пур. Кунран-кун тухакан ҫӗнӗ хаҫатсемпе те паллашаҫҫӗ. Медпунктра та пултӑмӑр. Кунта хӗрарӑмсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пӗччен хӑвармаҫҫӗ, хурал яланах пур. Айӑпланакан кунта лексен тухтӑрсем унӑн сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Кунтах шӑл сипленмелли пӳлӗм. Изоляторта апатланма, хаҫат-журнал вулама, медицина пулӑшӑвӗ илме йӑлтах тӳлевсӗр. Условисем меллӗ. Анчах ҫемье ӑшшине, ирӗклӗхе ҫитекенни нимӗн те ҫук. Тӗрмере ӗҫлекенсене кунта вӑй хума, паллах, ҫӑмӑл мар. Айӑпланакансенчен темӗн те кӗтме пулать. Чӑтӑмлӑхсӑр пуҫне пысӑк тимлӗх те кирлӗ. Следстви изоляторӗнче ӗҫлекенсене уяв ячӗпе саламлатпӑр. Малашне те хӑвӑрӑн ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Раҫҫей тӑрӑх саккуна пӑхӑнмасӑр. Казахстан автобусӗ Мускавран ҫак шухӑша тӗпе хурса ҫула тухнӑ. Тунтикун Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем 100 ҫынна яхӑн тытса чарнӑ. Вӗсенчен чылайӑшне киле таврӑнма ирӗк панӑ, улттӑшне вара вӑхӑтлӑха хупса хунӑ. Тӗплӗнрех тепӗр сюжетра. Пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру Хыркассинче пулса иртнӗ. Патшалӑх ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем автобуса документсем тӗрӗслеме чарсан пассажирсем хӑйсене киревсӗр тытма пуҫланӑ. Ҫавна май пиллӗкӗшне Шупашкар районӗн полици уйрӑмне илсе кайнӑ. Ыттисене тӗп хулан шалти ӗҫсен управленийӗн акт залне пухнӑ. Тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ май тытса чарнисенчен ҫуррин Раҫҫейре пурӑнма ирӗк пулман. Вӗсен тӗлӗшӗпе административлӑ майпа протоколсем ҫырнӑ. Ленин район сучӗн йышӑнӑвӗпе 2000 тенкӗ штраф панӑ. Ҫавӑн пекех суд йышӑнӑвӗпе вӗсем ҫӗршыв чиккинчен тухнине тӗрӗслесе тӑмалла. Документсене тӗплӗнрех тишкерсен 24 ҫулти автобус водителӗ саккуна пӑсни те палӑрнӑ. Пӗрре унӑн водитель прави пулман, тепре пассажирсен йышӗ салонра ирӗк панинчен икӗ хут ытла пулнӑ. Паянхи куна тытса чарнисенчен чылайӑшӗ Раҫҫейпе сывпуллашнӑ, анчах хӑшӗсем халь те чӑвашрах. Шупашкарти шалти ӗҫсен министерствин управленийӗн ятарлӑ приемникне вырнаҫтарнӑ пилӗк ҫынна 3000 штраф панӑ. Унсӑр пуҫне Узбекистанӑн 26 ҫулти гражданинӗ тытса чарнӑ вӑхӑтра наркотик хыпса лартнӑран ӑна та административлӑ майпа айӑпланӑ. Тутарстанри Кӑнна Кушкинче аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑ тӑрӑхра ҫӗнӗ часавай уҫӑлчӗ. Ӑна Теччӗ районӗнчи Чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗн пуҫарӑвӗпе лартнӑ. Чӑваш Енрен те савӑнӑҫлӑ пулӑма паллӑ тума сумлӑ йыш хутшӑннӑ. Ырӑ кун пултӑр, туссем! Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Тутарстанри Теччӗ районӗнче Кӑнна Кушки ҫӗрӗ хӑнасене яланах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Патриархӑмӑра сумаса ырӑ сӑмах калакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ун пархатарлӑ ӗҫне тӑван халӑх хаклама, упрама хӑнӑхать. Ку вырӑна килмен чӑваш вӑл. Чӑннипех те хӑйӗн чӑвашлӑхӗпе пурӑнман ҫын тесе шутлап эп хамна. Тӳрремӗнех каламалла, мӗншӗн тесен Иван Яковлевич Яковлев хӑй пурӑннӑ вӑхӑтра вӑл ҫавӑн пек мухтавшӑн ӗҫлемен, вӑл пирӗншӗн халӑхшӑн ӗҫленӗ. Ӑна ҫавӑн пек пысӑк сум та кирлӗ пулман-тӑр. Ну, унӑн сумӗ, унӑн ӗҫӗ пирӗн хальхи пурӑнакан ҫинче кӑна мар, ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш мӗн чухлӗ пин ҫул тата малалла пурӑнать, ҫавӑн чухлӗ вӑл пире кирлӗ. Вӑл хушса хӑварнӑ пире, эпӗ туса пӗтереймен ӗҫсене эсир туса пӗтерӗр тесе. Иван Яковлев палӑкӗ умне чечек ҫыххи хурас йӑла ҫирӗп йӗркене кӗрет. Ҫак вырӑн Теччӗ районӗнче кун кунлакансемшӗн ҫеҫ мар, мӗнпур чӑваш тӗнчишӗн турӑш вырӑнӗнче. Чӑваш чӗлхи кунне уявланӑ кун Кӑнна Кушкинче пулас часавай никӗсне хывнӑччӗ. Вӑхӑт нумай иртмерӗ, йӑхташӑмӑрсем сӑмаха ҫилпе вӗҫтермерӗҫ. Халӗ унта Турра ӗненекенсем кулленех ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫакӑн пек илемлӗ Турра асӑнмалли вырӑн. Пӗтӗм чӑваш халӑхне вӑл паян тата та ҫӳлӗ мухтав тесе калас килет. Пирӗн халӑх пуласлӑхӗ пур, тӑванӑмӑрсем. Иван Яковлев ҫӗршывӗ сӑвӑҫсене, юрӑҫсене, ҫыравҫӑсене пӗр тӗвве пухрӗ. Ӑна асӑнма ҫак кун ку ялта пурӑнакансем ҫеҫ мар, ҫывӑхри шкул ачисем те пулчӗҫ. Поэтсем шӑрҫалантарнӑ йӗркесем халӑх чӗрине вӑраха кӗрсе юлӗҫ. Ӗмӗрсем иртсе пыраҫҫӗ, ӳстерсе ӑс-хал-мӑлне. Кӗнекеҫӗсем шыраҫҫӗ чӑвашсен кунне-ҫулне. Тинкеретпӗр малалла, кайрине те халь куратпӑр. Мана Иван асӑнмалла, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр! Пирте кӗрлет вӗсен хӑвачӗ. Епле-ха пулӑпӑр йӑваш? Часавайне уҫсан культура керменӗнче Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ҫамрӑкӗсем концерт лартрӗҫ. Юрай чечекӗ ансамбле ҫӳрекенсене ялта пурӑнакансем хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Регина Кубайкина, Олег Цыпленков, Республика. Пӗр чӗлхе тупса ӗҫлеме вӗренсе пыни кӑмӑллӑ. Бизнес тӗрлӗ мелпе усӑ курать. Елена Бадаева ертсе пыракан Шупашкарти ҫӑкӑр предприятие предпринимательсем пуҫтарӑнса ҫивӗч ыйтусене пӗрле татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Бизнеспа бизнес тӗлпулӑвӗ тутлӑ ҫӑкӑр пӗҫерсе республикипех чапа тухнӑ предприятире йӗркеленӗ куравран пуҫланчӗ. Эх, мӗн кӑна ҫук пулӗ кунта. Темӗн тӗрлӗ ҫӑкӑр-булка, тортсем, чейпе ӗҫмелли ҫимӗҫсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем пӗр-пӗрне лайӑхрах пӗлме, умри ыйтусене уҫӑмлатма май параҫҫӗ. Предприяти директорӗ Елена Бадаева каланӑ тӑрӑх, ассортимент пысӑклансах пырать. Халь кунта 200 ытла тӗрлӗ ҫимӗҫ пӗҫерсе кӑлараҫҫӗ. Анчах та шучӗ хыҫҫӑн каймастпӑр эпир, тет вӑл. Халӑх кӑмӑллакан ҫимӗҫе ҫеҫ пӗҫеретпӗр. Эпир нумай ҫӗнӗлӗхе хамӑрӑн лавккасене кӑларатпӑр. Кайран вара сире сутмашкӑн ӑсататпӑр, ҫирӗплетет Елена Игнатьевна. Предпринимательсен завод ӗҫ-хӗлӗпе туллин паллашмашкӑн май пулчӗ. Коллектив хӑйӗн ӗҫченлӗхне пула тупӑшне те тӑвать, ҫӑмӑлах мар пулсан та производствине те модернизацилеҫҫӗ. Маркӑна ҫӳлте тытмалла вӗт. Часах кунта сушка кӑларакан цех хутайрасшӑн. Тӗлпулура заводпа туслӑ ӗҫлекен бизнесменсем хӑйсен сӗнӗвӗсене, асӑрхаттарӑвӗсене те ҫитерме пултарчӗҫ. Шӑпах пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн хутшӑнни ӗҫ кӑларма та пулӑшать. Андрей Степанов предприниматель шучӗпе ку вӑл питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен ҫавнашкал тӗлпулусенче ӑнланман ыйтусене те уҫӑмлатса татса памашкӑн май пур. Кунта вырӑнтах пӗрлештермешкӗн килӗшӳсем те тӑваҫҫӗ, малашнехи тӗллевсене палӑртаҫҫӗ. Паха, усӑллӑ, таса продукци кӑларасси ҫӑкӑр пӗрлешӳн тӗп тӗллевӗ. Паянхи куна ҫакӑ пурнӑҫланса пырать тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Ҫӑкӑр продукчӗсем пирки туянакан предприятисенчен те, уйрӑм ҫынсенчен те ӳпкелешсе каланине илтейместӗн. Ку вара вӑл коллектив ӗҫне паракан чи пысӑк хак. Ӑна вара тар кӑлармасӑр тивӗҫеймен. Кашни сӗнӗве заводра шута илме тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗрлехи хутшӑнусем бизнеса малалла аталантармашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Пирӗн вара ҫӑкӑр предприятин лавккисене ҫӗнӗ йышши продукци ҫитесси кӑна кӗтме юлать. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.